Lífældur viður út í skógi með mismunandi rakastig. Það fer eftir tegund og á hvaða árstíma við fellum tréð. Rakaðinn getur farið allt niður í 40% og langt yfir 100%. Eitt af þeim tegundum sem með mesta raka alvarsköspin okkar og oft erfitt að þurrka hana. Það eru til ýmsar aðferðir til þess að þurrka við og yfir það ætla ég að fara á laugardaginn 12. október. Skógarvinnsla að færast aukan þessar mundir hér á landi. Þekking á meðhöndlun viðarafurða ekki auðsótt og frekar afmörkuð. Treprox samstarfsverkefni milli Íslendinga, Svía og Dana þekkingarmiðlun til þeirra sem vinna við timbur og sögun. Það mikilvægt að þekkingin eflist og viðhaldist hérlendis því skógarauðlindin komin til að vera. Ég ætla að segja okkur frá því hvernig reka sögunamiðl á Íslandi. Við höfum lent í ýmsum vandamálum í gegnum tíðina. Við höfum komið með 4 ára reynslu á þessum rekstri og ætlum að spjalla við ykkur og svara ykkur spurningum hvað við erum að brasa. Ég heiti Björn Steinar og ég fór verkefni sem heitir Skógarnytjar. Í verkefninu Skógarnytjar vann ég með skógræktargegnum víðsvegar um landið í leit að ákveðnum lausnum sem þetta virka strax í raunveruleikanum. Og hluti niðurstaða þessa verkefnis var samnefnd bók þar sem ég fer yfir alla þá þætti sem með að betur fara og framtíðar möguleika sem leiðis. Og ég var að ræða þetta auk þess að hafa húsgagnarímur sem ég framleiddi í samstarfi við aðila í úrvinnslu innan landi. Það mikil tækifæri fólgin í nýtingu á smávið, til dæmis sem undirlag til svín og til fugla, en þannig undirlag nú flutt inn með öllu því kolefnisspori sem því fylgir. Þannig að það bæði hagkvæmt og umhverfisvænt að búa til íslenska afurð sem stenst samanburð. Ég tel líka að þurfa að kynna fyrir Íslendingum hvernig hægt að nota smávið sem orku. Mig langar aðeins að fara yfir þróunum í Evrópu á því sviði. Ég ætla að fjalla sögun á timbri og vinnslu á timbri. Því þegar við fáum bolina út úr skóginum þá þurfum við að ákveða hvað við ætlum að fá út úr þessu efni og það í byggingariðnaði eða það í vörubretti eða hvað sem það sögunaðferðina skipta máli og þekkingin hvernig við ætlum að meðhöndla það í framhaldi. Samband garðyrkjubænda 64 ára gamalt félag og félagsmenn þar að rækta matvæli bæði út og inni og þeir rækta blóm og þeir rækta garð- og skógarplöntur svo eitthvað sé nefnt. Nú þó að fólk sé að rækta svona mismunandi hluti og gera mismunandi hluti þá margir sameiginlegir hagsmunir og félagið gerir til dæmis kjarasamninga og búvörusamninga og ýmislegt og ég trúi því að það liggi mjög víða saman hagsmunir skógarbænda og annarra garðyrkjubænda. Þannig að við hlökkum mjög mikið til hér í sambandi garðyrkjubænda að skiptast á hugmyndum við skógarbændur og sjá hvort að við getum ekki fundið leiðir til þess að auka samstarfið öllum til gagns. Já, við hjá Limtré Vírnet erum virkilega stolt af því samstarfi sem við höfum átt við Skógræktina og Nýsköpunarmiðstöð Íslands á þessu ári að rannsaka notkun á íslensku timbri til okkar framleiðslu. Þetta getur orðið þjóðhagslega hagkvæmt í framtíðinni að þjóðin getur orðið sjálfbær á sitt eigið byggingarefni sem timbur. Viðarfræðin fjallar innri gerð viðarins og innri gerðin segir til gæði viðarins, styrk, endingu og nýtingarmöguleika. Það mikilvægt að við vitum aðeins innri gerð til að fá upplýsingar möguleika í hvaða vöruflokka við setjum okkar timbur.